аяғында сақ батып тұра. Әгерде оның менен ул-бұл хәл була калһа, нисек яшәрбез бу дөньяда? Барыһы өсендә һиңә җавап бирергә туры киләсәк. Әсәһен шундай авыр хәлдә калдырып киткән адәм, беләһеңме, кем була? Намыҫһыҙ, йәнһеҙ, миһербанһыҙ таш йөрәк була ул. Ә ундайҙар бәхетле була алмай, сит илдә яшәһәләр ҙә. Улар иблискә әйләнеп, бөтөнләй кешелеген юғалталар. Yanımda damsı tavanda tılsımlı